Oke, naiwa ba fast September fast katisa bara na ako sa dira na ni ba 2021 ba nama ni ba. Oke, bara naiwa titan kana no bunan sa no upli kana nimihta yawan tani raba na ako sa dira na ni ba. Bara sipso isa tawa-tawa week last day kana nira sipsa chance ta kayo isat pasa ba an sipsa wel buaya kau karna krawaya ar pain pali witin ba wap ni takaya bara witin ba pas takaya sipsa isa nahanan ni day ka na irabaluay na ra. Bara mark mo nan sa natin direct please tara kum na yawanan ni Nicaragua mawan Honduras mawan baha kuk baluay mo ni direct na Gulf Mexico Gulf ka kuk mark mo nan sa baha ba pas ba baha kuk baluay sa tali sa bara natin banako sa bara nawas ba 30% brisa 80 at hours bilara and 5 days ra 30% kuala kum brisa. Oke, bawa ko sa nawas babahaba an nara kay kasip sa wana ni ba nakisa sa ba time ba na yo paliba. Ngayon paliba wana kay kasip sa red pali mark munan ka ba nakiba ba mark munan ka na tara sa nahaul na time saura kumsa bara nahatem ka saura na pulapisa tawa-tawa ay taura awya sa bara kang wiloy sa tali sa bilwita ni ba bawi na kli Honduras tani ba kukbal mo ni Seba tani ba kukbal kang wi mo ni direct luy sa naura tani ra Mexico tani ra nahaba Quintana Roo, Belize na harasa, bara bahawa. Ballo ay sip sa nakakuk balmuni na baltaw ay sip sa bara ba wel pasa wala. Nat kawala ta kaya sip sa bara bako sa nawas pa. Wanana nat kawala ka ukler ta kaya sip sa wel ka ukler yawan kay kasip sa kay ba time ba move ta kiyaw sa tawa-tawa bara wel kang biluway sa naha imula karna ba na pasa wirakum an wel tem sa ora baballuay sa bil na kita ni ba kuk bilwita ni ba kuk bal kang biluway sa bahaba uliway sa nanay de kanani balluay na ra. Naiwa palilikap yayo kapalisinap ya kuna wel tawa-tawa balluay sa den na ni bara wel kay sa bahan de kanani balluay biya 5 days 4 days na ni bil kara tawa-tawa balluliway sa time sa ura ba. Bago sin time sa ura ban na tani ra biri kaysa maybe sipsa li kaya al imula na ni baballuy kaysa yo nang tani cook bal nahakuk puli mo ni balluy kaysa bara wel kay nakikaysa sa pa time ba.